Hai ēnei rā, whakanā, ka tū te taiopenga ahurei o Ngāti Awa e kīia nei ko te toki ki Kaiwhakatere i Patutaatahi i nā tahataha o te awa o Rangitāiki. He hui e tōtōia ai nā uri o ngā hapū e 22 o Ngāti Awa ki te mahi i ngā mahi a Tānerore, a Hinerēhia i runa i te whāinga nui kia honohono tahi rātou ki ō rātou tuakiritanga i raro i te whakataukī, Ko Ngāti Awa te toki, te tangatanga i te rā, te ngohengohe i te wai. I kōrero ahau ki tētahi o nā kaiwhakahaere ki a Thomas Mītai i kō ake nei. He mea nui tēnei kaupapa a te tuitui i wā tātou nā uri, ā, ko te kaupapa nei a te toki, ā, he nui ake i te kapa haka. Kāre a, ehara noa ko te kapa haka, ā, ā, ko te whakarauora i ngā pae, ā, ko te, ngā pae kōrero, ā, ko te whakarauora hoki i ngā pae karanga, ā, kia whakatō ai i ngā, ngā tikanga, ā, ki roto i wā tātou nā uri o Ngāti Awa. Ā, nō reira, anei rā te toki, ā, e whakatūria tēnei kaupapa, ā, ko te ahi kā tēnā, ā, ko te ahi kā he rōpū, ā, ka, ā, me ngā tarakete, ā, o ngā hapu katoa o Ngāti Awa, ā, e whakatinana nei i te āhuatanga o tēnā noho tahi, ā, nō reira, ā, āe, anei tātou e whakatū i tā tātou kaupapa a te toki. He kaupapa nui rānei tēnei ki ngā rangatahi o Ngāti Awa? Rawa atu. Ā, ko ā tātou taiohi, me kī, ngā whakatipuranga, ehara mō āpōpō o, o, o te nāianei, ā, anō hoki, ā, ko rātou, ā, me kī, Ka whakarauora i wā tātou pae, ā, ko rātou ngā pūkōrero mō nāianei, otirā, ā, mō ngā rangi e haere ake nei, mō ngā tau e haere ake nei. Nō reira, he aha ngā mahi ka tū ki te taiopenga rā ēnei rā whakatā, he kaupapa hou rānei ka kitea? Ā, kua hono tahi mātou, ā, ngā kaupapa, ā, ngā rōpū whakahaere o Ngāti Awa. Ko Te Puna Ora Mātaatua tēnā, ko Te Awanuiārangi tēnā, ā, ko Te Rūnanga o Ngāti Awa, ā, tā mātou, ā, rōpū mana whakahaere. Ā, anō hoki, ā, ko Te Tohu Ora o Mātaatua, ko Mataroa. He nui ngā rōpū kua, ā, tūhono ki tēnei kaupapa. Ā, kua whakakotahi ki tēnei kaupapa, ā, te kawe nei i te mana, ā, ehara anō o Ngāti Awa, ā, o Mātaatua waka hoki, ā, nō reira, ā, he mea nui tēnā ki a mātou. Pēhea nei te kaha o te whakataetae ki waena i na hapu? Ka mutu, ko wai e whakapaetia ana ka puta ihu? Kāre au te hie te whakahua ko wai te hapu ka eke. Ā, engari, ā, ki au nei, ā, ko ngā hapu katoa ka eke, ko tō tātou reo, ko ā tātou tikanga, ā, ko te mana o Ngāti Awa ka eke. Ā, nō reira, ā, kia tūpato au ki te whakahua, ā, i te hapu ka eke, nā te mea, ā, kua rīria mai taku hapu ki ahau. Hoi anō, ā, ko ngā hapu katoa o Ngāti Awa, ā, ka eke ki ngā taumata. o ngā tikanga, o tō tātou reo, o te mana o Ngāti Awa, nō reira, āe. Thomas, kāre ārikarika nei te mihi, ka nui te mihi ki a koe. Kia ora rā.